বাড়ি কোন জায়গা? এখানে তোমরা কি অনেকদিন ধরে শোনা যাচ্ছে তোমরা ডেইলি এখানে কি বাড়িতে ডেইলি বাড়িতে যাও ঘোরাঘুরি করো এক লগে বেরো এক লগে 200 300 500 কি তাই দি বাইক লাইসেন্স বলা বাইরে দাও এডি তো আসবে না বলা বাইরে দিতে আর লোক একটা হিসাব আছে দিটাও মানে কিতা তোমরা সমস্যাটা কিতা কোনা যতন লামসগো langmani live dairy channel norok যতন o video no nokbai khana sinitir brasa beri rok tomung hamya tongai manjak bai meni sinitir brasa rok no tei tam kok no se sasinai sanani kok se pai thangpano tobo tomung hamya pai glak but norok ni buma bo phake norok no kaham ke porei kujugo kathon hanai porei tono but norok khe tomung hamya khese tonglai tongo norok ni buma bo phake belai tabo bukhamok jak tamni hinke norokni video no nugui porina se thango hinke tamni kaham ke poriya gja and norokni o video no nugui nongni buma bufa song tamo kha nang wansuk nadi paithago omono sanai kebuni busa bara nogo tongunyo pori tongke buma bufa song kaham ke naikoli tamni himale tabungni jora kaham bongmano hamya bongmano abuna norokni thani kok kujarmo